The Matupi Times lamklong kutbai khantu hu, sa bai ding soi ni tila ngai epna ka khu. Kum 2025 April thla a yar 2 na u thang sana ta adang ka bang la hula om ni. A pakhat na a, Chin khopol, Falam khopui ta, Chin Brotherhood ne ka bong yong, pilnam kharkap khak lo, alo usung tila ming la om. Falam khopui ta, Chin Brotherhood lo, kum 2024 November ni 9 hnen lamklong operation atong ti, kum 2025 April ni 9 hnen a, Sikangsi kunhmui khui lamklong, alo pau thai la om. Falam operation a Sikangsi kharkap ka lungpok sakhup ne tangka mup akhum pau tila ol thang yak la om. Falam khopui ka Sikangsi kharkap khak khal sung pot ham la, vanyong ne bum voi 1000 thlai athlak thil tila ming la om. Chin Brotherhood lo, kum 2024 khui a, Matupi, Mindat, Kanpetlet khopui alo u thai ti, kum 2025 a, Falam khopui he, alo u thai la om. A pahni na a, Matupi Township Health Department lo, Matupi khopui ka sama kayom nu khak ne, kum 2 adang sama khak kakwe si ayu la, asun pau tila ming la om. Kakwe si heta, kum 2025 April ni 6 hnen lamklo tong ti, Matupi khopui khui a, ka pala om. Kakwe si sana heta, Chin Health Organization lamklo abom tila ming la om. Kakwe si he CHO lo hambom u, ayu la bai ka sun pau, Matupi khopui khui ka sama 40 thlai ne, sama kayom nu 10 thlai ka sun pau thai. Vangcha ko a kho, kakwe si ka sun pau li tila, Matupi Township Health Department ka ol thang kahut kung lo, The Matupi Times teng a athui. Pilnam khak kha medical check up ne mobile clinic sai ham la volunteer mup ka ngau ti, akalo ham khasui tu ham la kho tuisi mup ka ngau tila, Matupi Township Health Department teng lamklo ming la om. A pathum na a, Chin khopol, Hakha khopui ka Sikangsi kharkap kunhmui ka palik pakhat ne, Pyithu Sit pahni ta, Chinland Defense Force Hakha teng a alin winu tila, ol thang yak la om. Aling win palik heta, Yetata Mountain Simpyo aming na ti, ama ka G3 lungpok pakhat, sakhup 47 ne, sakhup bom pakhat akhun ti, kum 2025 April ni 6 hnen a, lut u la om. Kum 2025 March thla ni 25 hnen a kho, Hakha khopui ka Pyithu Sit pahni ta lungpok sakhup akhun khoi ti, aling win khoi tila ming la om. Aling win khok he, Chinland Defense Force Hakha lo, kudo khip ka pek u tila ol thang dong long a atung sa. A pali na a, Chin khopol, Falam operation a, Chin Brotherhood ne ka bong yong, pilnam kharkap 30 thlai lo, kho ne ram ham la, hinglung a pek u tila ming la om. Falam operation heta, kum 2024 November thla a atong u ti, operation a Chin Brotherhood ne, Magway, Sagaing Region ben ka organization 15 thlai lo, abong yong pui u van tila ming la om. Thla 5 khui a, Falam ka Sikangsi kharkap ne, kap u the ti PDF Zoland ka kharkap 10, Kalay Revolution Force, KRF ka kharkap panga, Myingyan Black Tiger, MBT ka kharkap pasari, Generation Z Army, GZA ka kharkap pasari, Bama Amyotha Tawhlanyi Tatmadaw, BNRA ka kharkap pahni ne, 96 Soldier PDF, Anya Takhwe ka kharkap pakhat, ahom la thlang 32 lo, hinglung a pek u tila ol thang yak la om. Falam khopui ta, kum 2025 April ni 9 hnen a, Chin Brotherhood ne Alliance khak lo, Sikangsi umvol po khopui la, ka sai u thai seng tila ol thang hla u. A panga na a, Chin khopol, Mindat khopui ne, Tidim khopui ta, Sikangsi lo, vanyong ne bum athlak thil dong a, pilnam 12 dik tila ol thang yak la om. Mindat khopui ka vangcha pakhat ta, kum 2025 April ni 9 hnen a, Sikangsi lo, vanyong ne bum voi hni athlak thil dong a, pastor pakhat ne, imkhui pakhat ka thlang 5 dik u tila ming la om. Imkhui pakhat ka akadik thlang panga heta, U Bu Nai ne ayu asa khak tila ming la om. Akadik khui a, matanswan pakhat, thla 2 sama pakhat ne, thla 8 sama pakhat thum tila ming la om. Tabung mula, Pilnam pakwa pangha adang uti, Mindat Township People Administration lo tuisi atui pau tila ming la om. Kum 2025 April ni 9 hnina, Chin khobol Tidim khopui, Saizang vangza kho, Sikangsi lo, thangboi a i venga, vanyong ne bum a thlak thil dunga, imkhui pakhat a ka om thlang paruk boi du u tila ol thang yak la om. Aparukna a, Sagaing Region, Indo Operation venga, Khalsungti kayong, Sikangsi kharkap 70 thlai ta, Pilnam kharkap khak lo, ihing la katu u tila ol thang thla u. Indo khopui operation ta, PDF khak ne, Atlu Revolution Army khak bung yong the ti, kum 2025 August 16 hne nam kalo atong ti, 18 arau phaya, Indo khopui he alo thai la om. Tahe ka atu kharkap 70 khuya, Tama 77, Tama mu Aung Te U kho thum ti ami khak he, Kata khopui tenga tuk la om. Indo operation a Sikangsi kharkap ka lungpok sakhup sana mup ka kham pau tila, NUG lo kum 2025 April ni 8 hnina sa ahla. Abotna a, Chin khobol, Tidim khopui, Khalaya 269 ka, Pilnam kharkap pahni ta, lungpok sakhup akhun ti, PDF Zoland tenga, aling win tila ming la om. Aling win kharkap khui heta, Soling Aung ne, Phola Pye aming na ti, kum 2025 April ni 7 hnin, khuthun venga, lut khui tila ming la om. PDF Zoland lo kho, kudo khip kapek u tila sa ahla. Radio dong lo nga, hnatun ka ngai khak ta, Kolkho ka atu, yal takum 21 min chang, khanuk 8 le minute 30 ma, 16 meter, 17.79 megahertz dong lo nga kho, hnatun u thai zang. Te Matupi tham ol thang, khanatun bei so a, jal la, om ngai na ka khu. Koram ka ko om Pilnam bai, linglui khai na khui lo nga, lei na bai om se tila, te Matupi tham tem lo nga, thang thui na kan khu u, sa pai ding se. Matu miphun ka